NSCN-IM General Secretary Th Muivah para ekta press statement release kuri kena etia social media te bishi viral hoi jai ase. To apni khan bi sob tu etu aware hoi na thakibo. To etu statement te ki likhi na ase koile, Indian government para NSCN-IM khan ke dhoka kuri thaka, Naga manu khan ke dhoka kuri thaka karne etia tu NSCN-IM tu khushi napa hoi jaise. Framework agreement likhi kena etu fulfill kuribole iman sal jai ase, hoile bi etia tu aro political talks tu kuri kuri ahi kena nohobole laga hoi jai nishina howa para etia tu third party intervention kuribo. Aro jodi etu para hoa nai koile tai khan tu arms resistance ketia 1950s para 60s tok te thakise, etu nishina hi hoi jabo, ceasefire tu break kuri dibo, enaka laga kotha ulai kena ase. Aro etu tu bishi dangor kotha ekta ase, Naga manu karne bi, India manu karne bi etu tu bishi dangor kotha ekta ase. Etu para manu khan bishi